Enshonga zo kuchendera kombaro gw'abeegi abayandikise kushitamira ebibuzo bya siniya ya kana omuri Rubirizi nicegecerwa abazaire okubora sente abeegi okuza kushwerwa n'ezindi nshonga. Akayandikisa abaana 197 omu ishaza lya Bunyaruguru kandi abaana 146 babuzibwe omwana omwe niwe atabuzibwe ha sentazi 12 eziri omu ishaza lya Bunyaruguru. Yeje akaterera tirimo amashomero 5 agakozere ebizamini bya O-level kandi umuryabo twina abana 5 na 5 muri aba bana 5 na 5 hari abana bashatu abarembe gukora abashonga zitarazimanazi. Enshonga egi nobwera aberyetyo kokore ebibuzo nikugumiza mukurungi okwetorora district ya Rubirizi yona nkoko bamwe omuri bakuru b'amashomero barukushoborra. Abwenshi twina abeegi bingi covid kwiyarugiremu abeegi abayijire mu siniya y'okubanza omwaka 2022 bakaba bari abeegi rushanju n'okurengamo hati nibaba bakusene bakora ebigezo bishakana konka bweshonga zitari zimwe na zimwe enambe kaguma neshuma konka eshonga enkuru no kugira ngo tino mwana yabe narwo mu class emwe ari kuzo mu ndijo atine average ya 50 zamusuzitandikirege munonga za siniya ya kana tutwine buzubona munongo butwari ibiri kandi kamunonga nkitwe Rubirizi no matura ntkoraje munongo ebizamu tubaka twataraga kopaninga ngo abana bacitinga exams twirente bikira higuruta kopire nyango kunkubera ebigezo sofati bine nshonga kubanga byenyene batcha abantu batugambera ibyo byenyene byizere. Gasha kwa Onesimus Ndianabo.